Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan jawapan tepat terhadap soalan kubur. Berdasarkan kitab ini, halaman 247. Di bawah tajuk ketahuilah bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Kalimat inilah yang dipanggil dengan kalimat tauhid, yang membawa makna mengesakan Allah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, mentauhidkan Allah atau mengesakan Allah adalah perkara yang sangat penting dan mustahak di dalam Islam. Tanpa mentauhidkan Allah dengan pengertian yang sebenarnya, boleh mengakibatkan semua amal saleh manusia tidak diterima oleh Allah. Lawan tauhid adalah syirik. Lawan tauhid adalah syirik. Hanya saja supaya sempurna pemahaman kita terhadap tauhid, bagus kalau kita tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala wajib ditauhidkan dari 3 sisi. Allah Subhanahu wa taala wajib ditauhidkan dari sudut rububiyahnya, yakni tentang perbuatan-perbuatan Allah. Dialah yang menghidupkan, dialah yang mematikan, dialah yang menurunkan hujan, dialah yang menurunkan rezeki, dialah yang memberi nikmat, dialah yang menghalang seseorang daripada mendapat nikmat. Dialah yang maha berkuasa, dialah yang maha adil, dialah yang maha perkasa. Jadi apabila Allah Subhanahu wa taala ditauhidkan dari sudut perbuatan-perbuatannya, dialah yang mencipta, tidak yang lain. Dialah yang menghidupkan, tidak ada yang lain. Tidak, dialah yang mematikan, tidak ada yang lain.
Tauhid jenis itu namanya tauhid rububiyah. Hanya dia saja yang memiliki nama dan sifat itu. Dia maha adil. Dia maha perkasa. Dia maha melihat. Dia maha mendengar. Dia maha mengetahui. Semuanya itu nama-nama yang di dalamnya tersirat sifat-sifat Allah. Tauhid jenis itu pula dipanggil dengan tauhid asma wa sifat. Hanya saja umat Islam jangan sudah merasa bangga dan berpuas hati dengan memiliki kedua-dua jenis tauhid tersebut, rububiyah dan asma wa sifat, sebab mereka juga wajib memiliki tauhid yang ketiga yang dipanggil dengan tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah maksudnya keyakinan kita bahwa tidak ada satu pun yang berhak dan layak disembah melainkan Allah. Tauhid jenis inilah yang tidak dimiliki oleh orang-orang kafir. Tauhid inilah maksud utama daripada la ilaha illallah. Ustaz ulang sekali lagi. Walaupun kita sudah selalu mendengar pembahagian tauhid ini, dan terdapat di dalam masyarakat orang yang tidak setuju dengan pembahagian ini. Terserah mereka. Tapi sebenarnya di dalam Al-Quranul Karim dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Allah, walaupun tidak dalam satu tempat, tapi apabila kita cari ayat-ayatnya, ada menyebut perkara ini. Orang kafir musyrikin Mekah, apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanya mereka, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man khalaqas samawati wal ard? Tahukah kamu, hai sekalian, penyembah-penyembah berhala, siapakah yang mencipta langit dan bumi? La yaqulunna Allah. Mereka akan jawab, yang mencipta langit dan bumi adalah Allah. Dalam ayat yang lain, wa may yudabbirul amr? Siapakah yang mentadbir, mengurus, mengatur alam maya ini? Hujannya, panasnya, gempa buminya, tsunaminya. Fasayaquluna Allah. Orang-orang kafir musyrikin menjawab, yang mengurus mentadbir alam ini adalah Allah. Maknanya, orang-orang kafir juga percaya bahawa yang mencipta, yang mentadbir alam ini adalah Allah. Tidak kuasa lain. Oleh sebab itu, kalau umat Islam juga percaya yang mencipta langit dan bumi, mentadbir alam ini adalah Allah, tak banyak beza kita dengan orang kafir. Dari sudut itu, sudut tauhid rububiyah. Rububiyah maknanya kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya. Begitu juga orang-orang kafir apabila ditanya, apakah Allah itu adil?
Apakah Allah itu pengasih? Apakah Allah itu penyayang? Apakah Allah itu berkuasa? Mereka juga akan jawab, Allah itu penyayang, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Adil, Allah Maha Mengetahui. Itu sebabnya umat Islam jangan terlalu berbangga kalau sekedar memiliki atau meyakini Allah memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang mulia belaka. Sebab tauhid pembeza antara Muslim dengan non-Muslim. Tauhid pembeza antara orang Islam dengan orang kafir, dia terletak pada tauhid yang ketiga, yaitu tauhid uluhiyah. Apa makna tauhid uluhiyah, Pak Ustaz? Tauhid uluhiyah maksudnya keyakinan bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan Allah tidak boleh disekutukan dengan apapun juga. Ini yang tidak dimiliki oleh orang kafir. Sehingga tauhid rububiyah dan tauhid asma yang mereka miliki tidak ada gunanya. Gara-gara tidak memiliki tauhid uluhiyah. Itu sebabnya kalimat yang paling keramat, kalimat yang paling sakti, kalimat yang paling tinggi di dalam Islam adalah kalimat La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Berbeza dengan orang-orang kafir, Nasrani mendakwa Isa anak Tuhan. Pada Isa juga ada unsur ketuhanan, kata orang Kristian. Itu sebabnya mereka bagi ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Anak, ada Rohul Kudus. Islam tidak. Orang Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Uzair ibnullah. Uzair itu anak lelaki Tuhan, Allah. Demikian juga musyrikin Makkah diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Apa kata mereka? Al-malaikatu banatullah. Malaikat-malaikat itu anak perempuan Allah. Sedangkan kita umat Islam, lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Yes. Allah tidak serupa dengan apapun juga. Itu yang dimaksud dengan tauhid uluhiyah. Daripada kata ilah, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya la ilaha illallah. Terjemahannya dalam bahasa Arab disebut la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya seseorang barulah memeluk agama Islam, barulah dikatakan sebagai Muslim atau Muslimat, dia mesti ucap terlebih dahulu, Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi Muhammad itu adalah Rasulullah, utusan Allah. Itu sebabnya dalam memahami la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah,
kita tidak boleh reka-reka sendiri dengan akal kita. Kita juga tidak boleh ambil pandangan mana-mana makhluk untuk memahami makna la ilaha illallah. Yang kita perlu ambil ialah penjelasan Allah sendiri dalam Al-Quran dan sebagaimana penjelasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini dia. Ini topik utama kita pada hari ini. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahwa tiada Tuhan melainkan Allah. Maksudnya tiada Tuhan yang berhak disembah. Dari kata-kata ilah. Dari kata ilah inilah muncul uluhiyah. Cuma di dalam la ilaha illallah tersirat di dalamnya rububiyah dan asma wa sifat. Tersirat. Tapi maksud utamanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya tauhid uluhiyah ini dipanggil juga dengan tauhid ibadat. Itu sebabnya tauhid uluhiyah dipanggil juga dengan tauhid ibadah. Mana ada lagi? Malah ada lagi nama ketiganya untuk tauhid uluhiyah. Selain tauhid ibadah, dia juga dipanggil dengan tauhidul maqsud. Tauhid maksud. Tauhid yang menjadi tujuan. Tauhid yang menjadi matlamat. Sebab matlamat manusia dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat 56 dari surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku, kata Allah. Sebabnya selain dia dipanggil tauhid uluhiyah, dia dipanggil juga dengan tauhid ibadah, dia juga dipanggil dengan tauhidul maqsud. Sebab yang menjadi maksud atau tujuan manusia dicipta ialah agar beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa. Nah, ada satu lagi namanya yang keempat, yaitu tauhidul matlub. Tauhidul matlub. Matlub maknanya yang dituntut. Apakah tauhid yang paling dituntut ke atas setiap manusia? Jawabnya yaitu tauhid uluhiyah. Yang kita mesti menyembah, beribadat hanya kepada Allah. Itu sebabnya Abdullah ibn Mas'ud, salah seorang pakar dalam Al-Quran, ketika ditanya, apakah inti Al-Quranul Karim 30 juz? Intinya terletak di surah mana? Wahai Abdullah ibn Mas'ud. Kata Abdullah ibn Mas'ud menjawab, inti Al-Quran keseluruhannya ada dalam surat Al-Fatihah. Itu sebabnya surat Al-Fatihah salah satu daripada belasan namanya, dia dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran, induk Quran. Abdullah bin Mas'ud ditanya lagi, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran,
Apa pulakah inti dari surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud menjawab, inti surat Al-Fatihah terletak pada ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Sebab iyyaka na'budu sama betul membawa makna la ilaha illallah. Cuma sekali lagi, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Mesti kita fahami sebagaimana kefahaman yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul-Nya. Bukan kefahaman mana-mana manusia. Sebabnya di sini disebut oleh Allah dalam banyak ayat. Coba lihat muka surat sebelah. Summa inna alaina bayanah. Kemudian sesungguhnya tanggungjawab kami untuk menjelaskannya. Yes, Allah sebut. Tanggungjawab kami, yakni tanggungjawab Allah untuk menjelaskannya. Pada halaman berikutnya, yubayyinullahu lakum an tadillu. Allah menerangkan hukum ini kepadamu supaya kamu tidak sesat. Adapun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya penjelasan pula, dia tersirat di dalam ayat ini atau tersurat di dalam ayat berikutnya. An-Nahl ayat 44. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Dan kami turunkan kepada engkau Al-Quran, wahai Muhammad, supaya kamu perjelaskan kandungan Quran itu kepada umat manusia. Ini maknanya, di antara tugas utama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah menjelaskan isi kandungan Quran kepada umat manusia. Jadi Nabi Muhammad bukan sekedar penyampai, sebagaimana tugas postman bawa surat dari ibu pejabat lalu dimasukkan di kotak pos. Itu namanya menyampaikan. Nabi Muhammad bukan hanya menyampaikan. Itu sebabnya di sini Allah tidak sebut lituballigha linnas. Kami turunkan Quran padamu, wahai Muhammad, supaya engkau sampaikan Quran kepada umat manusia. Bukan lituballigha, tapi litubayyina. Litubayyina dari perkataan tabiin, yaitu perjelaskan kepada umat manusia. Jadi selain penjelasan daripada Allah tentang makna tauhid, Nabi Muhammad telah ditugaskan oleh Allah untuk menjelaskannya kepada umat manusia. Itu sebabnya di dalam English, terjemahan dalam English, litubayyina linnas, kita akan dapati to explain clearly. Allah hanya suruh dirikan salat. Allah tak sebut cara salat secara terperinci. Semua cara tersebut dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah hanya menyebut pada ayat 183 Al-Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Orang-orang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Allah tidak sebut secara detail puasa itu macam mana. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Allah tidak sebut miqat
orang Nusantara di kawasan mana miqat, tempat memula memakai ihram. Tawaf berapa pusingan, melontar jamarat dengan berapa batu, wukuf di Arafah berapa hari bulan. Kesemuanya itu Nabi yang explain. Yes. Jadi penjelasan tentang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah mestilah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala atau yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula dakwah yang beliau sampaikan secara terang-terangan di kota Mekah, coba dengar bunyinya. Ya ayuhan nas, hei sekalian manusia, qulu la ilaha illallah tuflihu. Sebut olehmu, ucap olehmu la ilaha illallah, pasti kamu akan menang. Pasti kamu akan berjaya. Tapi la ilaha illallah sebagaimana yang dijelaskan oleh baginda. Sebab baginda mendapat tantangan dari orang-orang kafir. Mereka bertanya, apakah kami akan menyembah Tuhan yang satu? Dan kami mesti tinggalkan sembahan berhala-berhala yang sekian banyak? Itu pertanyaan itu. Pertanyaan siapa? Pertanyaan Abu Jahal, Abu Lahab. Sebab mereka tidak setuju dengan konsep tauhid yang coba disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama halnya dengan terdapat dari kalangan umat Islam pada hari ini. Mintalah, berdoalah hanya kepada Allah, jangan kepada yang lain. Terdapat tak umat Islam akan berkata, mana boleh. Supaya doa itu cepat dikabulkan, kita mesti sebut nama wali-wali tertentu. Sehingga muncullah istilah berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh. Mereka bantah kalau ada yang menyuruh berdoa mesti direct kepada Allah. Jangan gunakan perantaraan-perantaraan semacam itu. Kalaupun ingin jadikan perantaraan, jadikanlah perantaraan yang betul. Antara lain dengan menyebut nama Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Rahman, Ya Rahim. Yes. Itu namanya tawasul dengan nama-nama Allah. Tawasul yang kedua, dengan amal ibadat. Umpamanya, Ya Allah, sudah 10 hari kami melakukan puasa Ramadan. Kami juga banyak membaca Al-Quran. Kami juga banyak bersedekah. Kami juga telah lakukan tarawih semampu yang kami mampu. Oleh sebab itu, terimalah doa kami. Sembuhkanlah penyakit si anu dan si anu. Yang itu tu boleh. Itu namanya tawasul dengan ibadat. Nah, yang ketiga, kita minta jasa baik seseorang yang kita kenal supaya mendoakan anak kita yang sakit, ayah kita yang sakit. Itu namanya tawasul melalui doa. Orang yang masih hidup, tapi syaratnya mesti masih hidup. Jadi dalam ilmu tauhid, kita tidak perlu sebut dan tak boleh menyebut nama-nama orang yang sudah meninggal dunia. Adapun menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada awal doa, itu bukan kita minta pada Nabi Muhammad. Kena faham, ada orang yang mendakwa itu
selawat terlebih dahulu sebelum berdoa, bukankah itu awak telah bertawassul pada Nabi Muhammad? No. Itu namanya tawassul dengan selawat. Dan selawat itu adalah ibadat. Apalagi Allah Subhanahu wa taala, apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suatu doa tidak akan dikabulkan oleh Allah apabila doa itu tidak diawali dengan tahmid dan selawat ke atas Nabi. Dia termasuk bertawassul dengan ibadat. Alhamdulillah, ibadat. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, selawat, ibadat. Begitu yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi puak-puak tertentu bantah. Sebab Ustaz pernah sebut, kalaulah nama-nama wali yang telah wafat itu cara yang paling baik untuk bertawassul kepada Allah, mengapa tidak bertawassul dan menyebut nama-nama orang-orang yang sudah meninggal dunia yang lebih tinggi daripada Abdul Qadir Jailani, Al-Badawi, As-Sanusi, Ar-Rifa'i, nama wali-wali Allah terdahulu. Mengapa tidak disebut Abu Bakar As-Siddiq? Mengapa tidak disebut Umar ibn Khattab? Mengapa tidak disebut Osman ibn Affan? Mengapa tidak disebut Ali bin Abi Talib? Sebab keempat-empat khulafaur rasyidin, orang yang telah dijamin 4 teratas dari 10 sahabat Nabi yang paling istimewa. Mengapa tidak sebut Nabi Nuh? Mengapa tidak disebut Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mengapa tak disebut? Padahal mereka orang yang paling dekat, 5 orang yang tertinggi dari kalangan para rasul, sebab mereka mendapat gelaran ulul azmi. Mengapa nama mereka tidak disebut? Tapi yang disebut syekh ini, wali ini, wali ini. No. Tolong bersihkan tauhid daripada unsur-unsur syirik. Nah, kita teruskan. Adapun maksud ungkapan la ilaha illallah sebagaimana yang Allah dan Rasulnya perjelaskan ialah, nah, kalau ingin tahu macam mana kalimat la ilaha illallah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah, sebagaimana yang dikehendaki oleh Rasul, Ustaz ada sebut di sini beberapa poin. Kalau tak salah ada 5 poin, 6 poin. 6 poin. Ustaz tidak akan baca secara detail. Cuma Ustaz hanya sebut saja 6 poin itu. Pertama sekali, kalau ingin memahami la ilaha illallah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul, ini dia. Pertama, engkau hendaklah beribadat kepada Allah dan engkau tidak boleh menyekutukannya. Pak Ustaz, dari mana poin itu atau dalil tentang poin itu? Kita mesti beribadat hanya pada Allah, tidak boleh dia disekutukan. Ini Ar-Ra'd ayat 36. Apa kata Allah? Qul innama umirtu an a'budallaha wa la usyrika bih. Katakan, hai Muhammad, sesungguhnya aku hanya diperintah untuk menyembah Allah dan tidak mempersekutukannya dengan sesuatu apapun jua. Allah yang sebut. Ini dikuatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata baginda? Al-Islamu an ta'budallaha wa la tusyrika bihi syai'a. Islam itu kamu mesti beribadat hanya kepada Allah dan jangan dia disekutukan. Okey, cukuplah itu dalil. Poin yang kedua. Apa dalilnya Pak Ustaz? Tentang poin yang kedua, kita hanya beribadat kepada Allah dan kita tidak menyekutukannya. Hampir sama dengan poin yang pertama.
Nah, ayat yang menguatkannya pula ini dia. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Allah yang berfirman, beribadatlah kepada Allah dan jangan dia disekutukan. Banyak ayatnya. Banyak ayatnya. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi bahawa seorang badui datang menemui Rasulullah lalu berkata, "Ya Rasulullah, tolong ajarkan aku sesuatu amalan yang jika aku amalkan maka aku layak masuk syurga." Untuk melayakkan masuk syurga, amalan apa yang paling utama ya Rasulullah? Coba dengar apa kata Rasul. Ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Ingin mendapat tiket masuk syurga, pertama-tama kamu mesti beribadat hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang terakhir sekali ucapannya la ilaha illallah sebelum dia mati, dia masuk syurga. Ini dia. Poin yang ketiga, jangan kamu beribadat kepada selain Allah. Hampir sama dengan dua poin sebelumnya. Cuma bila macam ini redaksinya, uslubnya, jangan kamu beribadat kepada selain Allah. Dia terdapat ayat Quran yang menyebut dengan ungkapan itu. Qul afa ghairallahi ta'muruni a'bud ayyuhal jahilun. Katakan hai Muhammad kepada orang-orang penyembah berhala, apakah kepada selain Allah kamu suruh agar aku menyembah, wahai orang-orang yang jahil? Ni. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu membaca zikir ini pada penghujung salatnya. La ilaha illallah, la na'budu illa iyyah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan kami tidak menyembah kecuali hanya kepadanya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini juga bagus dijadikan sebagai bacaan. Sama ada setelah salat, masukkan sebagai wirid. La ilaha illallah, la na'budu illa iyyah. Atau setengah ulama mengatakan, baca la ilaha illallah, la na'budu illa iyyah setelah selesai tahiyat akhir sebelum salam. Itu juga dipanggil dengan duburas salat, iaitu pada bahagian penghujung salat. Yang keempat, poin yang keempat, beribadat hanya kepada Allah. Jangan beribadat kepada selainnya. Lagi-lagi mirip-mirip poin-poin ini, tetapi karena Allah menjelaskan dalam Al-Quran, mirip-mirip poin-poin tersebut, maka dia dijadikan sebagai 6 poin. Nah, poin yang keempat ini pula, apa kata Allah? Fa'arsalna fihim rasulan minhum ani'budullah. Kami utus para rasul dari kalangan mereka supaya menyampaikan kepada umat masing-masing, hendaklah mereka beribadat kepada Allah. Ma lakum min ilahin ghairuh. Kamu tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia sahaja. Afala tattaqun? Mengapa kamu tidak menjadi orang yang bertakwa? Begitu juga poin yang kelima. Beribadatlah kepada Allah dan jangan beribadat kepada Tuhan selain atau lain bersama Allah. Jangan beribadat kepada Allah juga, tapi pada masa yang sama juga beribadat kepada selain Allah. Tak boleh. Itu yang namanya syirik. Syirik maknanya menyekutukan Allah, atau dengan bahasa yang lebih mudah, menduakan Allah.
Sungguh banyak ayat-ayat Quran. Antara lain pada muka surat 258. Fala tad'u ma'allahi ilahan akhar fatakuna minal mu'azzabin. Apa kata Allah? Janganlah kamu menyeru atau menyembah Tuhan yang lain di samping Allah, yang menyebabkan kamu termasuk orang-orang yang akan diazab. Habis salat tarawih, berdoa pada Allah. Setelah witir, balik agak larut malam, kawasan gelap pula, kawasan perkuburan pula, dah mula mulut komat kamit. Atuk Datuk, cucu nampang lalu, jangan ganggu ya Tok. Baru di surau tadi di masjid minta pada Allah, berdoa. Nah, dalam perjalanan balik ke rumah, dah sebut pula penunggu-penunggu tertentu. Ini namanya syirik. Tak boleh. Memohon berdoa hanya kepada Allah. Itu sebabnya ungkapan yang berbunyi dalam surat Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Mengapa setelah beribadat disebut memohon pertolongan? Ini menunjukkan bahawa memohon pertolongan dia adalah jenis ibadat yang paling utama. Salah orang yang mengartikan kepada Engkau saja kami beribadat dan hanya kepada Engkau saja kami memohon. Ini memberi isyarat membawa ibadat lain, memohon lain. Salah sangat. Tafsiran yang betul menurut kaedah bahasa Arab, Allah Subhanahu wa taala apabila ingin menyebut sesuatu yang sangat mustahab, yang sangat penting, dia akan disebut setelah menyebut yang umum, lalu menyebut yang khusus. Mungkin kita belum begitu faham. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Hafizu 'alas salawati was salatil wusta. Peliharalah salatmu dan salat yang di tengah. Salat yang wajib ada 5, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Allah berfirman dalam surat Al-Baqarah, peliharalah salatmu, salat yang 5 dan salat yang di tengah. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, apa yang dimaksudkan kita disuruh agar pelihara salat yang di tengah? Jawab Nabi, salat asar. Salat asar. Oleh sebab itu, bila kita tafsirkan ayat tadi berdasarkan hadis Nabi, peliharalah salatmu yang 5 dan salat yang di tengah. Maksudnya, peliharalah salat subuhmu, zuhurmu, asarmu, maghribmu, isyakmu, dan salat asar. Diulang, salat asar. Betul tak salat asar sebahagian daripada salat yang 5?
subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, dan salat asar. Ini di antara contoh Allah apabila tidak menyebutkan sesuatu paling penting, dia disebut sekali lagi setelah menyebut secara umum sebelumnya. Kaedah ilmu tafsir menyebut, apabila yang menyambung itu adalah bahagian daripada yang disambung. Apabila yang menyambung itu salatul wusta, bahagian daripada yang disambung. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Betul tak? Asar itu sebahagian daripadanya. Apabila yang menyambung itu bahagian daripada yang disambung, menunjukkan bahawa yang menyambung itu adalah bahagian yang paling penting. Ustaz buat contoh lain. Ketika Allah menjelaskan tentang Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam Lailatul Qadar. Malaikat-malaikat dan roh. Hati-hati. Roh di sini bukan roh nenek moyang sebagaimana dakwaan setengah umat Islam. Kononnya dalam bulan Ramadan roh-roh balik ke rumah. Bukan. Apalagi Allah gunakan istilah turunlah di malam Lailatul Qadar itu malaikat-malaikat dan roh. Menurut Nabi, roh di sini adalah Jibril. Sebabnya Jibril dipanggil dengan Rohul Qudus. Nah, kalau malaikat-malaikat lalu disambung dengan Jibril, roh dengan makna Jibril, bukankah Jibril itu sebahagian daripada malaikat? Malah dipanggil penghulu semua malaikat. Ini yang dimaksudkan. Jibril itu adalah malaikat yang paling penting. Karena dia disebut setelah disebut malaikat secara umum. Turunlah pada malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat yang banyak dan Jibril. Karena Jibril itu sebahagian dari malaikat-malaikat, lalu dia disambung menunjukkan dialah malaikat yang paling penting. Nah, lebih kurang demikianlah maksud. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami berdoa. Bukan dengan makna ibadat lain, doa lain. Tak. Ini menunjukkan doa adalah jenis ibadat yang paling penting. Itu sebabnya Nabi SAW menyebut dalam hadis sahih, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itulah dia ibadat. Allahu Akbar. Al-Quran penuh dengan rahasia-rahasia seperti itu. Tinggal kita mau cari atau tidak, itu saja. Ini namanya Quran sebagai kitab pedoman. Okey, kita teruskan. Yang keenam terakhir, kita hendaklah memahami la ilaha illallah sebagaimana yang dinyatakan atau yang dijelaskan oleh Allah dan Rasul. Beribadatlah kamu kepada Allah yang Maha Esa dan tinggalkan beribadat kepada selain Dia. Maknanya jangan beribadat kepada selain Allah. Tak boleh. Itu sebabnya di antara lain Allah berfirman, "Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullah wajtanibut taghut."
Sesungguhnya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyeru, sembahlah Allah saja, jauhilah taghut. Taghut maknanya syaitan atau mana-mana penguasa yang kita sembah, yang kita patuh, yang kita tunduk, taghutlah itu. Rasulullah, maaf, Sayyidina Umar pernah ditanya, apa makna taghut? Taghut maknanya syaitan. Bukankah syaitan itu maknanya ba'idun anil haq? Segala yang menjauhkan kita dari kebenaran itulah dia syaitan. La ilaha illallah mempunyai dua rukun. Jangan lupa, la ilaha illallah mempunyai dua rukun. Ustaz ulang selalu. La ilaha itu bahagian nafi, sebab maknanya tiada Tuhan yang berhak disembah. Dan rukun yang kedua, la ilaha illallah, adalah isbat, iaitu bahagian illallah. La ilaha itu rukun yang pertama, namanya nafi. Illallah, rukun kedua yang dipanggil dengan isbat. Maknanya, kita wajib menafikan, mengingkari semua jenis Tuhan. Tuhan dari batu ke, Tuhan dari emas, Tuhan dari tembaga, Tuhan dari permata, Tuhan. Segala jenis Tuhan mesti dinafikan. Itu makna la ilaha. Lalu kita isbatkan yang layak dan berhak disembah illallah, kecuali hanya Allah. Itu sebabnya kita tidak boleh kalau berzikir buat dua kelompok. Satu kelompok baca hanya la ilaha. Kelompok yang satu lagi illallah. Tak boleh. Mesti kedua-dua rukun itu diucap oleh manusia yang sama. Lain halnya apabila tidak mampu. Umpamanya baru menyebut la ilaha illallah, la ilaha, baru ndak illallah, Allah cabut. Nah, itu bab. Itu namanya dimaafkan oleh Allah, sebab bukan kita yang hendak. Allah yang cabut jawabnya. Sebut la ilaha illallah. Hadirin dan hadirat, sikap musyrikin terhadap makna yang dijelaskan oleh Allah dan Rasul. Nah, kita jangan memiliki sifat sebagaimana sifat musyrikin. Coba tengok apa kata Allah menceritakan tentang sikap mereka. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sesungguhnya mereka, maknanya penyembah-penyembah berhala dahulu, apabila dikatakan kepada mereka la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mereka menyombongkan diri. Macam mana cara mereka menyombongkan diri? Mereka berkata, apakah sesungguhnya kami harus meninggalkan sembahan-sembahan kami kepada penyair gila? Nabi Muhammad dikatakan penyair gila yang mengajak mereka agar mentauhidkan Allah. Itu maknanya mereka menyombongkan diri. Apa bezanya dengan setengah-setengah guru-guru tarikat hari ini? Apalah ustaz itu? Kita tak boleh bertawasul dengan orang-orang saleh, dengan wali-wali Allah. Kita kena sebut sebab mereka dekat dengan Allah. Kata ulama akidah, ucapan macam itu tak banyak beza dengan agama Hindu. Ustaz pernah cerita, satu orang sub-inspector pergi ke Batu Cave. Dia lihat sami-sami itu di hadapan berhala menyembah. Lalu ditanya, Sami, mengapa tidak minta direct sama Tuhan? Coba dengar apa Sami jawab. Mana boleh Tuhan, kita orang banyak dosa. Ini berhala-berhala ini semuanya adalah orang-orang dekat, orang-orang suci. Mereka dekat sama Tuhan. Jadi kita perlu minta pada mereka, sebut nama-nama mereka supaya mereka sampaikan doa kita sama Tuhan.
Apa bezanya dengan amalan setengah tarikat? Ini yang dipanggil dengan wasaniyah, yaitu pahaman keberhalaan. Exactly. Kalau kita tidak sebut nama wali-wali, doa kita tak akan dikabulkan. Itulah dia sebenarnya agama Hindu. Na'udzubillah. Hadirin dan hadirat, para pemirsa yang saya hormati, andai kata dulu pernah terlanjur, no problem. Tobat segera. Minta ampun pada Allah, khasnya dalam bulan Ramadan. Ya Allah, dulu aku pernah buat syirik. Setelah dengar ceramah pada petang ini, rupanya amal itu tak boleh, ya Allah. Aku tak tahu. Ampunkan. Aku berjanji tidak akan buat lagi. Aku tidak akan ulang lagi perkara itu. Yes. Tobatnya diterima oleh Allah. Dan segala amal-amal yang selama ini karena syirik tersebut Allah hapus, akan datang balik. InsyaAllah. Apabila tobatnya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Kaum musyrikin bukan saja mengingkari penjelasan Allah dan Rasulnya, malahan mereka dengan berani mengingkari dan kufur terhadap penjelasan tersebut. Ini ayatnya. Kaum musyrikin berusaha untuk lari dan menjauhkan diri daripada penjelasan Allah dan Rasul. Allah menerangkan hakikat ini dalam banyak ayat. Ditambah lagi kaum musyrikin akan segera kesal jika hanya nama Allah saja yang disebut-sebut tanpa menyebut Tuhan-Tuhan mereka. Allah menjelaskan sikap ini di dalam firman-Nya. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Orang musyrikin penyembah berhala kalau disebut, sembahlah, mintalah, berdoalah pada Allah sahaja. Mereka tak senang hati. Mereka kesal. Cuba dengar apa kata Allah menceritakan. Ustaz bukan reka-reka, semuanya ada dalil. Wa idza dzukirallahu wahdah ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Apabila hanya nama Allah saja disebut, kesallah hati orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat. Kesal. Mereka tak senang hati bila disebut Allah sahaja. Lalu apa kata Allah? Dan apabila nama sembahan-sembahan selain Allah disebut, tiba-tiba mereka bergembira ria, bergirang hati. Oh, itu baru betul. Karena dalam doanya disebut-sebut nama wali ini, wali itu. Yes, exactly. Amalan musyrikin zaman Nabi dengan amalan setengah orang yang terikat dengan tarikat-tarikat tertentu pada hari ini. Allahu Akbar. Na'udzubillah min dzalik. Kaum musyrikin berpaling dengan ajaran atau seruan tauhid dan malahan berani mencabar agar diturunkan bencana ke atas mereka. Kalau sembahan kami ini tak betul, suruh Tuhanmu turunkan hujan batu. Sampai begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencabar. Kaum musyrikin selalu memperolok-olok para duat. Nah, duat maknanya para pendakwah. Musyrikin selalu memperolok-olok para pendakwah yang mengajak manusia memperjuangkan tauhid secara murni tanpa mencampuri dengan kesyirikan sedikit pun. Uday termasuk di antara orang yang dituduh seperti itu. Apalah Uday ini? Apalah Abdullah Yasin ini? Tak ada yang keluar dari mulutnya kecuali syirik bid'ah, syirik bid'ah, syirik bid'ah.
Sebab yang mereka ajar itu tak sebagaimana yang kita ajar. Kita kata syirik dan kita kata bid'ah bukan suka-suka hati. Ada ayat Quran, ada hadis Nabi. Syarat amal diterima ada dua, mesti ikhlas lillahi ta'ala. Tak boleh dia disekutukan. Sekutukan tu syirik. Syarat kedua, beribadat pada Allah mesti ikut cara Rasul. Bid'ah itu tidak ikut cara Rasul. Di situ rahasianya. Mengapa kita selalu ingatkan jangan buat syirik. Bila buat syirik maknanya syarat pertama ikhlas rosak. Bila buat bid'ah syarat kedua ikut Rasulullah rosak ittiba'. Itu sebenarnya yang iblis dan syaitan suka. Akhirnya kita beribadat percuma saja. Tidak ada nilai di sisi Allah Azza wa Jalla. Silakan baca 2-3 muka surat lagi untuk membolehkan kita next week insya-Allah belajar bahagian akhir, yaitu 72 golongan yang akan masuk neraka. Siapa mereka? Minggu hadapan. Itu adalah kelas terakhir untuk kitab ini. Dan kita akan sambung insya-Allah dengan kitab. Oh, tidak ada pada Ustaz. Kitab wasiat. Kitab wasiat. Mama, kalau ada kitab wasiat, tolong kasih Papa. Kitab wasiat. Sebab 50 wasiat. Buku terbaru yang Ustaz tulis, dia mengandung 50 pesan-pesan penting untuk anak cucu supaya diikuti selagi masih hidup atau setelah kita wafat. Sebab dia ada kaitannya. Sebab dia ada kaitannya dengan soalan kubur ini. Iaitu kitab ini. Sila dapatkan kitab ini. Kita akan bahas insya-Allah 50 wasiat. Mungkin sekali pembahasan itu agak 3 wasiat kita sampaikan supaya jangan terlalu berlama-lama dengan kitab ini. Tapi yakinlah kandungannya sangat-sangat mustahak untuk ditinggalkan kepada anak cucu. Kita akhiri dengan doa bersama pada masa yang sangat mustajab. Sebab Nabi SAW bersabda, ada 3 golongan yang doanya sangat dikabulkan oleh Allah. Satu di antaranya ialah berdoa ketika kita menjelang berbuka puasa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran itu akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakannya dalam kehidupan sehari-hari. Sebaliknya Engkau perlihatkanlah kepada kami, ya Allah, kebatilan akan kebatilannya dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkannya, untuk menghindarkan diri dari kebatilan itu sejauh-jauhnya. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna
wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami nanti, jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa aba'ana wa ummahatina wa auladina wa zurriyatina wa aqribaina min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikanlah kami, jadikanlah ibu bapa kami, jadikanlah zuriat keturunan kami, jadikanlah pasangan kami, jadikanlah anak cucu kami dan kaum kerabat kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, husnul khatimah, akhir dalam iman, tanpa sedikit pun bercampur syirik, dan dalam sedang melakukan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, hindarkan kami daripada mendapat su'ul khatimah, akhir yang tidak baik, mati dalam syirik, mati dalam maksiat. Na'udzubillahi min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.